Okay, happy Pastor Day ñan koṃ aolep ilo raelep in rainin. Ṃokta jān ad letok ñan Reverend Jemed, jouj im jutak wōt. Ikōṇaan bōk ilo kile im kautiej ṃoktata, Anij ṃoktata. Āinwōt eo ej wūn jān men otemjej. Ilo ad wōj jeḷā ke Anij in ad enoor, ej Anij in me ear kōjatdiktok naan eo ear pād ilo Morning Star. Im juon meḷeḷe, ear pejake aelōñ kein im tok ñan jikin me jej pād ie. Ikōṇaan kile rikaki ro reḷap, jined jemed, ro rej pād Patrick. Barāinwōt koba ippān rikaki rein, reḷap rej pād ilo raelep in rainin, ilo iuṃwin kappān eo an rikaki ro reḷap, maroñ letok bwe jouj im itok wōt ippāer. Kōmij kōj ñan iien kein me rekadu. Ñe bwe jañin itok ñan ejiṃwe wōj ilo an Spirit. Jukjuk in me rej tōl im ri-jaka Reverend Jenkia Isaac. Ke ikaruo kile tikōn rein, kile tikōn, koṃ kajjojo baaṃle, koṃ ar koba tok. Lewōj naan in welcome ñan rein me ej kab juon ṃōttan aer koba tok ilo raelep in rainin. Jipañ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan rein me rej kab juon ṃōttan aer koba tok. Happy Pastor Day. Kaṃṃoolol Irooj. Ekar Jehovah ej pād ie, leḷọk būruō ñan Anij, jab reitok reitak. Kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Ej juon iien eo me jej bar celebrate im keememej Ṃajeḷ. Itok ñan Reverend Jemed. Hallelujah. Jujen. Jemem ilañ, eo ej lale kōm im ejjeḷọk kōm ñan otemjej. Eo ej Jemem am Irooj Jisōs Kraist. Iien in ej juon iien special am koba ippān doon im celebrate gospel eo aṃ Anij ear wāween aelōñ in Ṃajeḷ an. Im kōm ri-Ṃajeḷ ijoko otemjej kōmij celebrate gospel kein ñan kaṃṃoolol eok kōn ke kwaar lōñḷọk kōm. Kwaar likūt kōm ilo plan eo aṃ im karōke bwe kwōn bōktok gospel ñan aelōñ in Ṃajeḷ an. Kōm ar armej in ṃan doon. Kōm ar armej in kōtḷọk bōtōktōk. Kōnke kōm ar jaje kōn iọkwe. Jema, koṃṃool kōnke ilo plan eo aṃ kwaar likūt kōm. Rainin kōm maroñ lo meram eo ilo naan eo aṃ. Ear deḷọñtok alin in epoon Irooj bar kwaḷọk aiboojoj eo aṃ, eñin raar kajjioñ kabōjrak men otemjej. Meñe ri-ṃadṃōd ro an Irooj ro raar kọọl e wain, wain kọọl. Raar ba, o, aelōñ eo ṃōn wa eo. Ak ejjeḷọk an maroñ. Ejjeḷọk an kajoor waan mour in maroñ. Rainin kōmij lo kōmij jino juon iien an celebrate gospel eo aṃ Anij ñan kōm. Jema, lo kōm. Reitok mejaṃ im kallimjek kōm. Lọjilñōm im roñjake al kein nōbar kein am. Peiṃ im aō bōk jipañ kōm ippaṃ Irooj. Āinwōt juon raan celebrate gospel eo aṃ. In eo ejjab in jiruewe. Ak ej bōkḷọk kōm ñan lowaan mour otemjej. Jema, kwōn aṃ jino iien in. Kōm kōṇaan tok im kile kōm, kōm ak kōmij jab maroñ meḷeḷe iaan. Eḷaññe ejjab kwe, ejjab tokjān Irooj iien in. Ña ij invite eok Irooj bwe kwōn wōr tokjān iien in. Kōmin jab katakin bwe kōmin jab itok ilo ippān im kōṇaan. Ak Irooj kōmin itok kōn Anij kōrā eo aṃ ñan kōm. Bwe kōmin itok ñan celebrate kọjpeḷ juon raan ej āinwōt juon raan eaorōk ñan aṃ lo kōm ke kōm pād maroñ in pād ilo karōk eo aṃ Anij ñan mour kein ad. Jenaaj lewōj iien. Bōk iien in aṃ. Obrak būruōm kōn lañlōñ. Obrak būruōm kōn ṃōṇōṇō. Katakin kōm bwe kōmin jeḷā im obrak kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ kōn kwe Irooj. Eḷaññe ewōr ḷōmṇak ko rej itok kaapañ rainin Irooj, juon aṃweiḷọkjeṇ kōm. Kadiwōjḷọkjeṇ kōm. Kōmin jeḷā ke rainin raan in ñan am celebrate kọjpeḷ ke ear itok ñan Ṃajeḷ eo. Jenaaj kwōj invite. Kōmij invite eok ilo etan Jisōs. Pād ippām jān jinoin. Kōm kōṇaan barāinwōt kūrbuuj in kōjeraaṃṃan aolep ṃakūtkūt ko an rainin. Aolep men otemjej. Ṃae ko kōm pojak in ṃōṇōṇō kōjeraaṃṃan Irooj. Program ko aṃ kōjeraaṃṃan ilo ijjino in aṃ. Likūt eok Irooj, Alpha im Omega, jinoin im jeṃḷọkin. Hallelujah. Amen. Kōjro ej, kōnke ālikin jilu wōt katten ṃōk jilu. Juon, ruo, jilu, anjọ. Anjọ, anjọ, anjọ. Anjọ, anjọ, anjọ. Ekwe, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jeḷā aolep im kijoor ro rej naan eo. Ewōr jet kijoor ro rej naan eo. Iban bōk jet iien eḷap im kaetoktok. Ak Anij emeḷeḷe kōnke ej lukkuun kijoor ro rej naan eo. Ekwe, pād wōt ijo kwōj pād ie, leḷọk būruōṃ ñan Anij, jab bōk tok ḷọk, ij pād wōt ilo awa in kabuñ kein. Ij bōktok juon eoon ilo Baibōḷ, ilo 1 Korint 16 jebta, im 25 eoon. Ej ba, koṃwin leḷọk ñan Jeova aiboojoj eo ekkar ñan etan. Bōktok juon joortak im itok ñan iṃaan, koṃwin kabuñ ñan Jeova ilo kwōjarjar aiboojoj. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ilo awa in joortak eo ej būruōṃ ñan Anij. Amen. Amen. Anij elukkuun aikuj kōjro ilo arro ilo jutak iṃaan. Kōmij kōjro ñan naan eo. Anij ej lo būruōṃ. Ke kwō jañin kar lo ear itok ñan laḷ in, Anij ear jeḷā. Anij ear jeḷā kajjieṃ. Amen. Hallelujah. Ekwe, letok juon ad kabuñ. Kōrā letok Jetōb Kwōjarjar. Kwōḷak kōn ta eo kwaar kar kōṃṃane rainin. Kwō jab lo Anij ilo raan in rainin. Anij ej Jetōb ro rej kabuñ ñan e. Ikar kabuñ ñan Jetōb ilo Hallelujah. Ak koṃwin deḷọñ ñan lowaan kōjak ko an kōn kaṃṃoolol, im lowaan urur ko an kōn nōbar, koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar etan, bwe Jeova eṃṃan, an iọkwe eḷap ñan indeeo, im tiljek eo an ñan epedped otemjej. Ej iọkwe an Anij. Bar waḷọk ilo Jon 3:16, iọkwe an Anij, jilkintok ijin Jisōs Kraist, eñin bwe jen maroñ bwe kwaḷọk kōṇaan ilo ioon ri pād eo an. Anij ej iọkwe kōj. Ekwe, bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eo, jete ej naan eo? Amen. Ekwe, jen jutak. Ke eḷaññe aṃ bōd ippān raan in ṃōttan, ekwe. Joḷọk aō bōd ilo raan in ṃōttan. Aolep jutak. Ekwe, juon Anij nōbar. Ijo tōmak jea, iọkwe ro. Bōtab kalliṃur ke iban bōk juon iien aetok ij kōtḷọk ñan Aolep nañinmej otemjej rej itok ilo naan eo Anij enaaj. Amen. Eo enaaj roñjake. Anij enaaj jiṃor ro me rej aikuj, Anij enaaj jiṃor ro me rej ewōr aer kōṇaan jabdewōt. Kōṇaan ko me kōj armej ij jab meḷeḷe. Anij eo ej nañinmej. Ekwe, juon alen nōbar, ṃōṃ, jen itok kiiō ñan. Ej jeḷā ba ilo jinoin naan eo, naan eo ippān Anij, im naan Anij. Amen. Hallelujah. Amen. Eo, amen, bar bōk juon iien eo. Aetok, jen lukkuun pidodo naan eo. Eba, gospel ṇe men. Im jeḷā ke aolepen pojak. Im naan eo, naan eo, karuwainene tok ñan ijin ṃaan, ibar kōḷḷātok bwijin kabbokbok ñan. Hallelujah. Eñin. Bōk iien in kaṃṃoolol Anij. Gospel Day. Amen. Ba ñan iturūṃ ba, happy Gospel Day. Happy Gospel Day. Amen. Kōn Gospel Day. Iar jaje, iar jeḷā. Iar jeḷā. Amen. Iar bōk jaba. Amen. Amen. Hallelujah. Leḷọk eṃṃantata ilo ad ṃōṇōṇō kake bwe kōn Anij iọkwe ad. Āinwōt aorōk tata eo an. Aorōk jān ṃani, aorōk jān gold, aorōk jān otemjej, a letok in mej ioon debwāāl. Jen jeḷā bōktok ṃani ko ad im koṃ, men ko ṃweiie raorōk, ban keidi ñan aorōk ilo Jisōs. Anij ear jab watōk. Ear kōtḷọk bwe en mej ioon debwāāl bwe en mej kōn kōj. Ilo 6 kab 7 eoon ej ba, ilo 2 Korint, 9 jebta, 6 kab 7 ej ba, ij ba ñan koṃ, eo edik an kallik, enaaj edik an ṃadṃōd. Amen. Ta in kallik? Kallik ine. Paul ej jab ba kallik ine, ej ba kallik ilo jerbal an Anij. Ej ba ñan eklejia in Korint, ñe edik amieañ kallik, edik amieañ ṃadṃōd. Bwe ej ba, eo eḷap an kallik, enaaj ḷap an ṃadṃōd in jeraaṃṃan. Amen. Okay, 7 ej ba, jabdewōt armej ear pepe ilo būruon āindein en leḷọk. Aorōk ke leḷọk? Aet. Elukkuun aorōk. Kwō jab letok ñan ro rej leḷọk ñan Anij, Anij ear kapit er im likūt er ilo epepen in bwe ren bōk ijo jikin Anij. Amen. Bwe rej jutak ilo kọjier ilo lokatok, rej represent Anij im kajoor an. Im jeban ṇa bwe kwōj leḷọk aṃ, o, jeban leḷọk aṃ, ejjab. Bwe leḷọk ñan Anij. Bwe leḷọk ñan Anij. Aolep rōjañ otemjej, ñan Anij ear kapit er, Anij kapit er, likūt er, eklejia eo kajjojo, iien ko me rej tōllọk er, bwe jen bōkḷọk men kein, men leḷọk ko an Anij. Amen. Ej ba, jabdewōt armej ear pepe ilo būruon bwe en āindein leḷọk. Ej ba, jab ilo būroṃōj, ak kwōbwij aikuj kab ṃani. Naan in jiroñ. Bwe ewōj kōṃṃane. Ej ba, jouj im kōṃṃane. Amen. Naan ko ej ba, āindein ej aikuj kōṃṃane. Amen. Joñan aorōk naan in. Ej ba, jab leḷọk, jab lo būroṃōj ṇe rein. Armej leḷọk ṇe ṃokta ijin. Amen. Naan in leḷọk ippān ṃae. Ṃool an etan kōn an leḷọk. A iren in ṃokta. Anij eo ej jeraaṃṃan kōjro, elukkuun pojak. Kōn ke eoon in otemjej. Ear ṃōn ṇa ro jaṃbo ilo juon kōrā ej jerata ilo Zarephath. Anij ej ba, Elaija, kōṃṃan Zarephath, Sidon, Zarephath. Ilo Sidon. Ṇe juon kōrā ej, ain kaneiñ in, kōkatōk pilawā in, eroḷọk in ṃōñā in mej. Elaija ear ba. Brother ba, ij ba bwe ij ain kaneiñ. Bwe in kōkatōk pilawā in, eroḷọk in, ro mej bwe kiiō in ṃokta. Eba, kōṃṃane tok ñan ṇa ṃokta. Ej ba ṃōj an kōrā eo ba, ij ain in, kōmro kake in mej. Ak Elaija ba, kōṃṃane ñan ṇa ṃokta. Kōn ta eo? Kōn ba, kain rūkaki rūkaki. Kain rūkaki rūkaki, leḷọk ilo ṃōkaj in ak ba kake in kake. Ekwe iññā. Alale naan jeraaṃṃan an. Kōn ke Jeremaia ear ba, Anij, eo. Anij ej pojak ñan kwaḷọk an aikuj kōn ke jelmōt kōj make ba, ene, ṃōj. Jekid jān Anij. Amen. Jekid aiboojoj in an Anij. Ak kōrā in ej ba, āinwōt aṃ ba, ña itōn kōṃṃane. Bwe eṃṃan ro ilo bok in 1 Kiiñ, ñe kwōnaaj lo iien, 16, 18. Elaija, ekaṃ pilawā eo, kōrā eo, eḷak bar kar, meḷeḷe, nien pilawā eo, ṃweo eo, ba nien pilawā eo, alale, ñe ear ba jab. Amen. Ñe ear ba, ij jab lewōj bwe ene, eṃōj enaaj kake in mej. Ak eo, lewōj ṇe Anij, Anij in kooḷọk, ejjab Anij in bōk. Amen. Anij aolepen, ekōṇaan bwe kōjro en ajepen bwe en kooḷọk im letok ñan kōjro. Eḷak bar itok, naan eo juon, eḷak bar, bar pilawā eo ṃweo eo ij. Ḷap enaaj iiō in ṃōta eo. Ḷap kar, erro ear ḷap in ṃōñā aolep raan. Ak ñe Anij ej wōt. Ba ij jab leḷọk bwe ene kōṃṃan ṃōñā in. Erro ej jọto, ro ej jọto. Ak ej ba, jab lo Anij ear pepe ilo būruon āindein leḷọk, jab lo būroṃōj. Jab lo būroṃōj, bwe jab būroṃōj. Eo, kwōn leḷọk ilo ṃōṇōṇō, Anij ej yokwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ej ṃōṇōṇō in leḷọk. Kwōn kwaḷọk yokwe Anij. Bwe kwōṃṃane juon jokwe ñan kwe make im ñan ña make. Bwe Anij en bar kwaḷọk yokwe eo an ñan ña make. Iar kwaḷọk yokwe. Amen. Ij ba jet kwaḷọk, jet kwaḷọk ilo leḷọk, Anij in leḷọk. Amen. Eñin kōjro Anij in leḷọk. Amen. Anij ear kōṃṃan lọjik, ear kōṃṃan eok ñan lọjik. Anij ear kōṃṃan wōjke ñan bwidej. Im Anij ear kōṃṃan armej ñan e. Kwōtūṃ, kwō wōjke jān lọjik, edik. Kwōtūṃ wōjke jān bwidej, edik. Kwōtūṃ wōjke jān Anij, mej. Amen. Aolep men kein Anij ear kōṃṃani, ewōr tokjāer. Ear kōṃṃan kōj ñan e. Bwe en letok mour ñan kōjro. Ke ej ba, aikuj in kōṃṃane. Amen. 1 Korint 2:9. 2 Korint 2:9, 7 ej ba, ejjab leḷọk eok būroṃōj ak kōn an aikuj kōṃṃane. Amen. Naan ṇe, naan in juon. Ak kwōj aikuj kōṃṃane. Ilo bar continue, kwōj aikuj kōṃṃane, ekwe, ñe aṃ ba ñan president. Ekwe, ña ij leḷọk juon naan in jiroñ. Bwe ba ñan kōṃṃane. Kwōj aikuj kōṃṃane etan eo. Kwōj aikuj naan in jiroñ. Amen. Bwe Anij ej yokwe eo ej ṃōṇōṇō in leḷọk. Ej amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ilo etan Jisōs. Ilo jabdewōt area. Ilo kein mour enaaj mour. Ilo aikuj in Ilo men otemjej ilo kōjeraaṃṃan im ilo eṃṃan, ej itok ioer. Loer Irooj ilo men in ṃōk kein. Ro rekajoor, ro rejjab maroñ, ak būrueir rej ṃōṇōṇō. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij kōn ñan ba men in kar itok er ak bōktok gospel ñan tuiōñ in Ebeye, iien in kar pād ia. Ñe mour eo an, mour an, un jab eo bwe. Utiej bōro. Ṃōṇōṇō kōn in make. Aolep men in kar pād ilo ña. Ak kar bōktok gospel ñan tuiōñ in Ebeye, ña eo juon ear roñjake. Im naan in ear erom ilo būruon lọjilñiṃ tok ñan būruō. Im lukkuun uñūr būruō. Kar juon iien New Year. Iar kōṇaan. Ijaje ke ña āliktata ippān ilo jea ko, ijaje wōnṃaanḷọk. Āliktata. Ijeḷā ṃōk kōn men ko me limo an mour, en jab pojak ñan juon iien New Year. Epojak men ko me rej kōṃanṃan mour eo. Epojak set up kadede. New Year eo etal. Ilo otem good time, men ko an mour. Ak kajoor in naan in an Anij ear lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ in ṃool. Hallelujah. Ta ko iar make juon ḷọk. Im itok ñan Jisōs. Jān raan eo ilo January, December 11 raan. Bwe en January 1 raan, 1989. Iar bōk Kraist ñan aō. Iar New Year in mour eo. Rej ba ilo mour eo ejjab iar. Ijo kōn leḷọk iiō, ḷọk inej, ḷọk iiō. Amen. Bwe jen jar. Jenaaj kaṃṃoolol ilo bọọltok in aṃ Anij. Joorḷọk kōrā in. Āinwōt ña armej maroñ in letok. Ak koṃṃool ñan aō jab likjab jān eō. Bwe ij kiiō im tōl eō ilo jeṃḷọk wāween ko Irooj, ṃakūtkūt men otemjej. Ilo kōnono, ilo jerbal, ilo rekwōjarjar, aolep men otemjej Irooj ej tōl eō. Eḷap bwe in kaṃṃoolol eok ilo awa in. Ilo eḷap bwe in tōl eok juon naan jān naan ko aṃ. Jema, ña eo kōn kōjerbal eō. Ij ba ippān Aiseia, ba ña eo Irooj kōn jilkinḷọk eok. Rainin ej juon raan aṃ celebrate gospel day. Ej special ñan kōm. Ṃajeḷ armej eṃṃan, armej Irooj. Kōjeraaṃṃan rainin, kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Kōnono ṃool eo, kwaḷọk kōm ñan aṃ ṃool otemjej ilo jota in rainin. Kōṃṃan bwe naan ro rej jeṃḷọk jān ña make. Im aṃ Jetōb Kwōjarjar etal im ṃool ñan Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Amen. Hallelujah. Wōn ej juon? Ro jilu. Rainin ej juon raan in jeraaṃṃan iko an kab. 23 ej ba, ñan jañ ḷọk in, ejjeḷọk aṃ Baibōḷ, juon ri ḷọk. Eḷaññe koṃij pād ilo tōmak, bōk im pen, im jab ṃakūtkūt jān kaedepdep in gospel eo koṃar roñjake, eṃōj kwaḷọk e ñan ro otemjej rej pād iuṃwin lañ. Im aer kōṃṃan ña Paul ri jerbal kake. Amen. Lale naan an Paul ñan eklejia ilo Kolosse. Hallelujah. Ej ba, eḷaññe koṃij pād wōt ilo tōmak. Aolep ba tōmak. Amen. Tōmak ej kabuñ naan in. Ejjab kabuñ. Amen. Eḷaññe koṃij pād wōt ilo tōmak, bōk kab pen. Jab ṃakūtkūt. Kakōt eok ṇa ijeṇe im kapene. Ilo bar tōpin pen ke eṃōj aō iọkwe. Ro ioon en ro waini ñan katōtōr, katōtōr, katōtōr ñan lukkuun tōtōr ilo ij waini. Bwe ñe ij jab tōtōr ioon en ilo laḷ, jiṃṃa naaj joḷọk waini eṇ, eokjak ioon en. Amen. Ak Paul ej ba, eḷaññe koṃij pād ilo tōmak in, ej ba, bōk im pen, im jab ṃakūtkūt jān kaedepdep in gospel eo koṃar roñjake. Amen. Gospel in naan ajeeded ilo ekar jino ilo aelōñ in Ṃajeḷ, Ṃajeḷ. Im misineri ro relukkuun jeḷā, jeḷā ba, lale ṃōṃaṃa rein ippān tata, jilkin ḷọk ñan Ṃajeḷ, ñan ilo aolepen laḷ ñan Ṃajeḷ. Jiṃṃaan tikōn aimej eo. Ñan ṃōttan ri-lọk in arro, ri-lọk. Ri-lọk in arro. Bōk naan eo ilo ṃōt. Im kajeeded gospel in juon ippān raan. Im juon ippān rainin. Ej ba tōpin pen, im jab ṃakūtkūt jān kaedepdep in gospel eo, eṃōj eo koṃar roñjake, eo eṃōj kwaḷọk e ñan ro otemjej rej pād iuṃwin lañ. Jeḷā juon iọkwe. Aolep rej roñjake gospel in iuṃwin lañ. Ej ba, im aer kōṃṃan ñan Paul, kōṃṃan ña Paul ri jerbal kake. Paul ear bōk gospel in ṃaan, bōk gospel. Bwe enaaj ede gospel. Paul ear ṃōttan ḷōmṇak eḷap aer jeje bok ilo Baibōḷ. Aolepen bok in ilo Baibōḷ in ralitata ej an Paul. Ej ba tōpin pen. Baibōḷ in ejjab kwaḷọk wāween bwe jen tōpin pen, ej ba im jab ṃakūtkūt jān kaedepdep in eṃōj kōn koṃ ñan e. Ak kaedepdep in gospel eo koṃar roñjake. Kain kaedepdep. Etke ej ba, etke ej ba, im jab ṃakūtkūt jān kaedepdep in gospel eo. Kaedepdep, ewōr eṃṃan eo an kaedepdep. Amen. Ewōr aiboojoj eo an kaedepdep. Eñin ej waḷọk gospel in, ejjeḷọk an kaedepdep. Jen ṃōk kaedepdep men ko jeḷā uwaak in. Ak Paul ba, tōpin pen im jab ṃakūtkūt jān kaedepdep in gospel eo koṃar roñjake. Ej ba, etke gospel in ej bōktok eṃṃan? Good news. Eḷak bōktok good news. Baibōḷ ej ba, John ear ḷōmṇak iien ej jeṃaden. Im ba koṃwin uweḷọk tōn ippa aelōñ in Ḷañlañ. Good news eo John ear jino ilo ānjeṃaden. Ear jino ilo ānjeṃaden Paul, ak John ear kwaḷọk kake. Eñin eo ear bōktok men an im Ṃajeḷ im jakkuun tuj āinwōt. Ak ṃakkuun tuj eo ej bōktok ñan koṃ, bwe koṃ ar jaje koṃwin jeḷā. Bwe koṃ ar jerata koṃwin bōk jeraaṃṃan. Bwe koṃ ar nañinmej koṃwin bōk kein-mour. Bwe koṃ ar jaje Anij eo, Anij in otemjej rainin koṃwin jeḷā ke Anij in otemjej ear kōṃṃan kōj. Im ej ba kōj an, kōj ri-aelōñ ro an, im jib ko jān meḷaaj eo an. Ebar kiiō enaaj erom ilo an ro ko an kōn kaṃṃoolol im ilo an aor ko an kōn nōbar. Eo ej good news. Amen. Good news eo ej bōktok naan eṃṃan. Naan in nañinmej eo ear ba ñan ri-aelōñ ro, koṃwin jab ḷaak. Enjeḷ eo ear ba, koṃwin jab idaak, koṃwin bōktok naan. Naan eṃṃan, naan good news in. Ke jabdewōt ro raar itok im lale jiip ro raar emmej ilo boñ. Ak what is good news? Ak ilo Matu, Mak, Luk, Jon, ilo aolepen bwebwenato in jerbal ko an jabdewōt ro raar lale jiip. Raar bōktok good news ñan er. Ak Paul ej ba, jab ṃakūtkūt jān good news in. Eṃōj ad jen jeḷā. Eṃōj ad roñjake. Ej bōktok enjeḷ ro. Amen. Ej bōktok kōn katak ko raar bōktok, eṃōj ad roñjake im jeḷā ke eñin kein ko eṃool. Jej aikuj in pād ippān in letok. Lale eṃōj eo bok in Mark 16 jebta. 16, 16, 16. Amen. Kwōj pād Mark 16, 16, 16 ej ba. Im ej ba ñan er, Jisōs ej, koṃwin ilọk ñan aolepen laḷ im kwaḷọk kọjpeḷ. Amen. Ej ba, ñan armej otemjeḷọk. Ilọk ñan aolep laḷ im kwaḷọk kọjpeḷ ñan aolep laḷ. Ejjeḷọk eḷ ej ṃweo. Ak Anij ej jab kōjool eok, im kōjool eok ke ej iọkwe eok. Ejjeḷọk kalijerḷọk ippān. Ej ba, ej ba, ilo 17, eo ej tōmak im peptaij enaaj mour. Amen. Paul ej ba, jab ṃakūtkūt jān tōmak eo. Amen. Jab ṃakūtkūt jān tōmak eo im jab ṃakūtkūt kọjpeḷ in. Eo ej tōmak im peptaij enaaj mour. Lale. Eo ej jab tōmak, enaaj liaakḷọk. Liaakḷọk eo ejjab aō. Aṃ tepin kōṃṃan ko aō. Ej jemān ri-ṃōn, jemān ri-kaki otemjej, im jemān nana otemjej. Ej tōllọkun bwe en ilọk ñan jọteen, ri-liaakḷọk. Ej tōllọkun bwe en liaakḷọk. Eo ej liaakḷọk, jab liaakḷọk. Bwe eo ej jab tōmak, ej ba, naaj liaakḷọk e. Anij ej kōṇaan tōmak. Ña ro ej tōmak. Tōmak eo ej jab ba, ijeḷā, iar roñ, ña. Eṃōj, eṃōj Jisōs, eṃṃan eo. Ak tōmak ṇe Anij ej ba, kōn aolepen būruō. Amen. Bwe kōn roñjake im tōt ippān, jab ṃakūtkūt. Tōmak eo. Tōmak eo, bwe Ak imaroñ. Imaroñ, imaroñ. Dān in, ñe ilimi ejjab aō maroñ. Amen. Amen. Tōmak. Ak ñe ijjab ilimi. Ak ijeḷā dān in, ak ejjab aō maroñ, ijeḷā. Ijeḷā dān in, idaak, ilo. Ña ilo. Ña ijeḷā kake. Ak ña ilo. Ña ijjab bōk. tōre in maroñ rej tōmak. Kwaḷọk bwe tōre in maroñ rej tōmak. Ejjeḷọk armej, ejjeḷọk, ejjeḷọk kajjioñ, aolep armej. Ilo ṃōk kwaḷọk bwe tōre in. Eo ej tōmak im peptaij enaaj to, eo ej tōmak im ilọk. Amen. Ej ba maroñ. Ebaj imour. Im jab in dān eo. Me eaikuj in bwe en mour. Eaikuj bōke bwe en mour. Ak eo ejjab tōmak. Ekar lo aet. Ekar roñ aet. Ekar roñ aet. Elukkuun jeḷā ke ñe enaaj in dān eṇ im bōk kọjpeḷ eṇ, emour. Ak ij jab bōke. Ṃōṇōṇō ilo Anij. Jiddaḷọk. Eo, men eo ear bōk bwe en bōk im jeraaṃṃan, iar kōjekdọọn e. Hallelujah. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn gospel. Ebata, eo ej tōmak im peptaij enaaj mour. Peptaij ilo dān. Juḷọk jeḷọk ko. Ak waḷọk. Bwe waḷọk juon new person, new armej. Im ña ḷọk men ko ṃokta ḷọk rej erom kāāl. Bwe ej gospel in. Amen. Ḷọk ilo Rom 10. Hallelujah. Ikōṇaan maroñ ilo Anij ej jab maroñ ilo Amen. Rom 10. 19 eoon ḷọk ñan 11 eoon. Jouj im kile ippa. Amen. Ilo Rom 10 jebta. 9 eoon ej ba, bwe eḷaññe kwōnaaj kwaḷọk Irooj Jisōs ilo lọñiṃ im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje jān ri ṃōk, kwōnaaj mour. Ña iban kwaḷọk kōn juon men eo ij jeḷā kake. Amen. Ña iban ba ennọ ṃōñā iien, ña ij jab jeḷā, ij jab ṃōñā iien ilo ennọ. Iban ba ennọ salad. Ña ij ṃōñā salad. Amen. Ak ij ba ennọ kōnke eṃōj aō edijoñe im nōñḷe ke ennọ iaikuj in kōmmejāje kake. Iaikuj in kōmmejāje kake salad iar ṃōñā, elukkuun ennọ, ej mour ñan kwe, ej lọjilñi kōjeraaṃṃan ñan kwe, im kwōnaaj kajoor kake. Bwe iar edijoñe im jeḷā. Amen. Kwaḷọk gospel ñan armej. Bwe eḷaññe kwōnaaj kwaḷọk Irooj Jisōs ilo lọñiṃ im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje jān ri ṃōk, kwōnaaj mour. Kwaḷọk kake. Kwaḷọk gospel in. Ñe ij kwaḷọk kōn eṃṃan in an gospel in an aiboojoj. Oh. Laḷ in ejjab maroñ kōṃṃane. Kōjro jab maroñ make iaḷ in kōṃṃane. Ak rej aikuj ilo eddek gospel in an Anij im jeḷā ke ej unin ke edik ba, ke ilo iar kwaḷọk ñan ṃool eo. Iar ilo bōk in ilo ba kōmmejāje kake gospel in. Ebaj ke iar juon ri jerọwiwi, gospel ear itok ñan eō, bwe in maroñ juon ri lōñ. Ikōṇaan kwaḷọk kake. Amen. Ilo 11 ej ba, 12 ej ba, bwe armej kōn būruon ej tōmak ñan wāween. Lale. Būruōṃ ej tōmak ñan wāween. Ñe būruōṃ ejjab ṃakūt, iban juon wāween. Inaaj pād wōt im juon ri jeram. Amen. Ak būruō kōṇaan, kōṇaan bwe in kwaḷọk kake, in kōṇaan bwe in bōk men eo ej ba, ej juon armej eṃṃan. Baibōḷ ej ba armej eṃṃan juon ri ḷadik. Amen. Ekwe ej ordinary. Eo me jebar kōn kankan ṇe ilowaan. Jebar kōn āinwōt ṇe. Ilo jebar ej tōmak eṇ. Kōṇak eo kōṇak. Eḷaññe ṃōn jar āinwōt ṇe. Ilo Mande. Ta in, ta in, ta in, jebar kōn kankan ṇe ilo jerbal in. Im āinwōt ṇe eṃṃan jabdewōt. Ak būruōn ejjab itok ñan jerbal in. Bwe būruōn itok ñan jerbal in im mour ṇe, eṃōj an etal jān mour eo ṃokta. Naan ko ṃokta me ej jako. Mour eo ṃokta me ej jako. Juon tikōn ear jerbal ippān im ear ba, ear ba, ear ba, bar tōllọk Jabōt, ilo bōtōktōk kwe, juri, juri jetan. Kwōn juri jetan im ṃōk, bar kōn juri jetan. Kwōn tōllọk. Jerbal eo ej, jab mate. Jab jook in kwaḷọk kwaḷọk. Etan, juon raan eo ñe ij jar. Ij jota. Ak ej jar in jibboñ. Ej jar in jota. Bar jar in jota. Anij ewaḷọk kajoor eo an. Meḷeḷe in kọjpeḷ eo an. Kajoor in eṃṃakūt an Jetōb ilo ṃuri. Eṃṃakūt an, Anij, ejjab kar jab ilo mour eo an, juon eṃṃan ilo mour eo an. Ak Jetōb eo in lukkuun jañ. Eṃṃan dāpij an jañ. Ia eo an. Kọjpeḷ. Good news. Juon an kajoor, good news in Anij, ej lukkuun men eo armej ejjab maroñ ukōte, ej wōt maroñ ukōte. Ej ukeḷọk. Ilo kọkoḷọk ej ukeḷọk. A juon tikōn. Ak iran eo ej ukeḷọk. Ak ej tikōn ej ukeḷọk. Ilo bōk jab ae. Bōk kuṇaan ae, ilo jab. Ilo rabwebwe bwilin. Ak ear ukeḷọk. Bwe būruon ear pād ilo jerbal eo. Ear lo ke ebōd. Ear lo ke ejjab make. Ear make lo ke ejjab make ñan kọjpeḷ eo an Anij. Ij kōṇaan aorōk in kọjpeḷ in. Kōjerbal ñan āinwōt ñe in kōṇaan ñe in kajjitōk eo an. Kōrā eo epen an ba, ñe in. Kōrā eo ej kar lo an ñan pād. Ij jañin kar, jañin kar pād ippān rainin, ij jañin kar lo, rainin kōm jar. Kōm jar, ewōr ṃaan ṃōjin, io kōm jar. Enaaj tok ba an ba, koṃṃool kōn aṃ bōk ṃōjin. Koṃṃool. Kōn ṃool eo kwaar jab, kwaar jab, kwaar jab ṃool ejjab kōn, ejjab kōn bar juon ak kōn kọjpeḷ in Anij. Ṃool in me Anij raan bwe armej ro an ren kwaḷọk kake, kwaḷọk kọjpeḷ in. Jān bōro. Jān bōro ke emaroñ kōjparok Anij, jerbal in an Anij, in aolepen bōro ro, in kōn aolepen arro, bwe kọjpeḷ in aorōk. Ear ilo ear ba, kwōj jeṃḷọk in wōnṃaanḷọk. Ej aṃ kiiō. Bwe naan ko an make. Ej ba ke jibboñ in jabdewōt juon. Ej pād ilo ṃwindo eo an. Joḷọk bwe ej ba naan kein. Im ej lo an kiiō ro ṃōttan kọkoḷ ḷe kaṇe jikin jar. Im naan eo an ej ba, Ḷōṃaro rej bar jar. Ika, bwe aṃ kōnnaan bwe ijeḷā. Ijeḷā. Ijeḷā ia eo iar pād ie, ijeḷā ia eo ij pād ie. Ejjab kōn kabuñ. Im ejjab kōn bar juon. Ak kōn ke Jisōs ear utiej lukkuun kōṃṃan bwe ña in ṃool oktak. Ejjab kōn armej im ejjab kōn juon. Ak kōn gospel an Anij. Naan in an Anij. Jaar al juon al. Naan in an Anij etoktoktok. Errā tok. Etōl ioon ippān peḷaakḷọk iooj. Ri Anij ro, Anij ro, emo naba, aikuj eo, ṃan wa eo. Wa eo kar ṃweo. Ejjeḷọk marok, ejjeḷọk piṃoṇ ar maroñ kepaak. Bar ṇe rej ba, aikuj eo ṃan wa, aolep wa eo ilo jikin ṇe. Likao eo etan ṇe doon, ren killep jān tak. Likin eṃoon. Ñe ej tak, aen likin eṃoon, likao eo rej. Kapin eo rej ba eo rej. Rainin ej jikin toon eo. Bwe ilo loe likao eo ej. Āinwōt tōre ko jeṃaan rej. Anij ej waḷọk aikuj eo menet. Kraist wa, Kraist ṃan wa. Kọkkure wa eo. Bwe Anij eo an, eo ṃōk Anij eo. Kajoor in gospel in an Anij. Eo Paul ej ba, kōjparok tōt in pen. Tōmak e. Ak jen maroñ kawirak morning star. Jet rej ba kabuñ. Ejjab kabuñ. Gospel. Gospel men eo bōk morning star, ejjab kabuñ. Ilo etan men eo, ilo lukkuun ba bwe kab tok kiiō. Bar tok ilo continental. Ak bar continental, morning star. Mour in tōmak ejako. Men in bwilōñ an Anij ejako. Amen. Anij ekōṇaan waḷọk gospel in. Im ekōṇaan bwe ña in kappejej kake ta eo iar eñjake, im ṃōñā in eñjake, ennọ. Iar gospel in, lukkuun ennọ gospel in. Enjeḷ eo ba ñan Israel, bwe en bōk ṇe ṃōñā. Kañ bōk ṇe. Ewañ kañ bōk ṇe, ri kōṇaan. Ri ba kañ bōk ṇe ba. Eo bōk ṇe. Im ba eo aier. Ejjab. Likūt ṇe. Rej, kwaḷọk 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 kwaḷọk. Kwaḷọk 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 kwaḷọk, elukkuun ṃan, elukkuun, elukkuun, elukkuun. Ej ba, āinwōt ñan elukkuun tōñal. Ilo likūt eo ilo waḷọk lukkuun, etōñal āinwōt Anij. Bwe jeje ko rej ba jabdewōt ej lōke, ej jako. Bwe ej lōke Anij. Ewañ arro lōke. Ewañ arro tōmak. Amen. Armej ro rej pukot rainin rej lōke Anij. Aolep ṃwiin jej jeḷā ñan ikrik krik im jañ rej pukot ie. Bwe in armej rej lōke Anij, ak raar roñ. Raar jeḷā. Leḷọk in mour eo. Amen. Bwe ejjeḷọk ilo an ri-Ju im ri-Grik. Bwe juon wōt Irooj, ioon otemjej, im eṃōj ie ñan otemjej rej kūr ñan e. Amen. Ikūr ñan e uwaak, ikūr ñan e uwaak, aolep kūr ñan e, ejjab limit, ej uwaak, aolep ro rej kūr ñan e. Ta gospel in an Anij, good news. Amen. Kūr ñan e ej jab. Ejjeḷọk ri-Ju, ejjeḷọk ri-Ju, ej ba, ri-Ju ro rainin, ri-Ju ko rainin. Ejjeḷọk ri-Ju, ejjeḷọk ri-Ju. Ilo joñoul 5 ej ba, bwe ro otemjej rej kūr ñan e. Ñan kūr etan Irooj, renaaj mour. Iar lukkuun maroñ ke Anij ilo lukkuun jabdewōt. Eo ej ba, Irooj Jisōs, lale eō, iar kūr ñan e. Iar jañ ñan e. Elukkuun metak ke kwōn lale eō, joḷọk metak e. Ekwe, kōnke ij mour. Tōllọk in bwe jen kūr ñan e. Iar jab kūr ñan taktō, eṃṃan taktō raṇ. Ak taktō in taktō ej Jisōs. Iar tōl eō im itok kōn e im kūr ñan e. Ej ba jabdewōt bwe ro otemjej rej kūr ñan e rej mour. Jisōs ej lale eō im metak. Būruō ear roñ ñan e. Amen. Iar jeḷā. Ewōr aō jeḷā, ewōr aō tōmak. Ewōr aō kein kūr ñan e ilo uwaak eo eṃool. Ilo kwōjarjar. Jeban kūr ñan Anij ñe ij jab leḷọk būruōd. Ak eṃṃan tōmak kōnke būruōd ro ej jeḷā ñan e. Okay. Joñan in im eñin aer naaj kūr ñan eo raar jab lo e, lōke. Im eñin aer naaj leḷọk ñan eo raar jab roñ kōn e. Im eñin aer naaj roñ ñe ejjeḷọk ri-kwaḷọk. Amen. Kwōban jeḷā, ij ban jeḷā ñe Anij ear jab jitōñtok ri-kwaḷọk bwe ren kwaḷọk good news eo ñan kōj. Rainin ej ba tōl eo ilo kajjojo lokatok ko an Anij ilo jān laḷ in. Good news in ej karoñ armej bwe ren roñ im ren jeḷā bwe elōñ Anij jitōñtok ri-kwaḷọk bwe ren kwaḷọk kōn good news in aolep ijo. Ejjab kabuñ. Aer juon in doulul in ej pād, doulul men in. Ak ejjab good news eo in. Good news eo gospel. Amen. Ak ej jiṃor ba, jab tok ñan ippa. Ña ij jab ioḷ eok, kwō jab ioḷ eō. Ij ba ña ij ioḷ eok. Ke eḷaññe etal juon iar, kwō etal ijjeḷọk ak etal iar iar. Ña ij jab ioḷ eok. Ak jiṃa joñan eo ña ij ioḷ eok. Baibōḷ eo aṃ bwe ij Ke ej jab Baibōḷ eo aṃ, Baibōḷ eo wōt. Ak tōmak ṇe aṃ, bwe aṃ tōmak eo bwe ña ij kabbokbok, ña ij an. Ña ij tōmak, ña ij ep. Eḷak lo eṃṃan an eo. Ba, ak men in eṃṃan, ña ij tōmak eo. Ba, jen ij ba, ba, men in ṃaḷo. Ij aikuj ba kwe ṇe, ṇe, tok eo ṇe, ṇe, juon, juon, juon. Kabuñ. Ak good news ṇe, eṃṃan an. Amen. Good news ej erake aolep kūr kōḷḷā ko reṇe, im juḷọk im kōṃṃan aolep eo wōnṃaanḷọk. Iọkwe, jowi, meadool, tiljek, aolep men kein kwōj kaki, ejjeḷọk jān e. Ettōr dikdik. Amen. Bwe eḷap iọkwe. Ṃōttan, ṃōttan. Kijen iọkwe. Jen 12 awa lukkuun koṃ ak jab jañin, 12 awa lukkuun koṃ jañin. Amen. Ej kab 10 awa, amen. Ej jañin 11 awa. Kijen mej. Bwe kijen mej, Anij ej ba kijen mej. Amen. 15 eoon. Im ekōjkan aer naaj kwaḷọk eḷaññe jab jitōñḷọk er āinwōt eṃōjṇọ, enañin wōṇāān er rej bōktok gospel im men ko reṃṃan. Ejjeḷọk nana. Amen. Enañin wōṇāān er rej kwaḷọk gospel. Kaṃṃoolol Anij kōn missionary ro. Raar tōl ṃaḷo eḷap. Raar etal ilo bar, bar, bar. Raar jab Eḷap an ratok bwe eo bwe. Eḷap an ratok eo jikier. Ṃane ejjab jabdewōt pein ṃane rūtto. Ṃane in kōtḷọk bōd. Ak ḷọk bōd ḷọk ej bōktok ṃane. Amen. Ej bōktok iọkwe eo. Eḷap wōnṃaanḷọk ilo ad ribbon, ewōr juon flag in iọkwe, flag in anjọ, flag in eṃṃan, ej wōnṃaanḷọk ippān pineer eo. Ej kōn kwaḷọk kọọntoḷ in. Bwe ej lo. Juon oktak. Kọọntoḷ in ear to ilo aelōñ in eṃṃool im kōṃṃan oktak ioon armej. Ro raar aninit, ejjab ar aninit. Amen. Ro raar lōke jilu brother, jilu maroñ, ejako. Ak ej ḷōmṇak ñan rainin. Amen. Ej ḷōmṇak ñan rainin. Ṃool eṇ kein kajilu ej ruun toḷ ḷọk Piter. Ej ña ij kwaḷọk ñan iien kein kajilu ej kōn joḷọk. Amen. Itok ñan kaḷoor eo, juon iien ṇe. Bōk ṃakūtkūt eo, bōk ñan iaḷ in bōk. Bōk ñan in eo ḷaḷ, deblọk in, deblọk in. Ak ilo aō tōḷọk in, ejjab kọọntoḷ in. Juon in ear wōtlọk bar wōt in, ear bōk bar kaḷoor in. Wōtlọk in jaṃ, wōtlọk bar men barāinwōt juon. Enaaj itōn juju, juju, ya, enaaj anno, enaaj anno. Iba, demon raṇe. Itok ñan kọọntoḷ in Anij, itok ñan kwaḷọk. Itok ñan Jisōs. Ij jiroñ brother, pād ijin, ṃōrā. Ikōṇaan kōmij. Ba jab bar bōktok ṃanit in jeṃae. Ña jerbal ilo juon jikin im ekkatak, kein jerbal im jikin eo, kiiō eo, juon bōktak, jikin. Kātok, jik, eo. Eo, jete eo. Ej, ej, ej. Etan eo. Iba. Eba kwōn tōmak, iba kōṇaan Anij. Armej ro rej kōṇaan tōmak. Ña kwaḷọk, ña kwaḷọk, eo. Eo, likūt tōmak, ña bwe lukkuun tōmak, bwe likūt tōmak. Eo. Bwe ejjab jook bwe kajoor an Anij ñan lọmọọren armej. Amen. Ippān ri Ju ro an Grik. Kọọntoḷ in ej lọmọọren kōj. Kọọntoḷ. Woo! Ña ijeḷā ia ippān in. Ijeḷā kar ṃae, ijeḷā ia itok jāne. Ia itok jān juon laḷ pen, iturin roñ in mej, pen kar ḷaḷ jān mej, rej toor, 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 ia rej jikier. Ejjeḷọk uwaak ie. Ak kọọntoḷ ear itok, ear lelōñtak e jān ijin. Iar lukkuun armej ro me ejjeḷọk an count. Ejjeḷọk bōnbōn ilo mour. Hallelujah. Kāālōt e bwe in kajoor jeḷā eo. Amen. Epeḷ Anij, kwaḷọk eḷaññe ejjeḷọk jilkinḷọk er. Eñin an oreṃ ro rej bōk kọọntoḷ in oreṃ. Joñan ilo. A er otemjej raar jab eọroñ naan ko reṃṃan bwe Aiseia ear ba, Irooj, wōn ear tōmak aṃ kōnnaan? Armej raar jab kōṇaan roñjake. Aiseia ear kōṇaan kake bwe en lo eḷap ñan ke juon ñan juon ajri. Eḷap ñan ke juon ajri ḷokaake. Kiiō enaaj pād ioon aeran. Ri-pepe Anij eo ej ba, Immanuel, Jemān indeeo, Immanuel. Aiseia ear kōṇaan kake. Rainin jej deḷọñḷọk, deḷọñḷọk gospel in me ear ḷotak. Aiseia ear kōṇaan kake 700 iiō ṃokta jān an Jisōs ḷotak. Ear ioon ṃaan in aelōñ mejān. Ḷōṃaro an aelōñ mejān. Okay, 17 ej ba, ej ba, tōmak kōn roñjake. Amen. Im roñjake kōn naan in Kraist. Roñjake kōn naan in gospel. Good news in. Eṃōj eṃṃan Anij. Ikōṇaan ej koṃ ijo, ak gospel ear eoḷọk. Im eo juon tōn. Ña ij jar ṃōn lukkuun in ña iar kōṃṃan jea ilo jekjek in, kōṃṃan jea, kōṃṃan jea kōn in, kōṃṃan kain in jikin picnic. Armej eo, jikin picnic. Armej eo. Armej eo eṃṃan ba. Rūkaki, o. Ñe ewōr, kwōnaaj jar ia, kwōnaaj kūr ṃōj ia. Ij ba ñe ewōr. Kwōj jar ḷọk, ij ba eṃṃan wōt. Ak ñe ewōr, brother, kwōj jar ḷọk ñe eṃṃan wōt. Ej kōnono kōn men eo jet, ña ij kōnono kōn men eo ij jeḷā im ij tōmake. Amen. Ej ba ñe ewōr. Ak tōmak ke ej bōkḷọk jerā ṇe aṃ ñan jen ñe kwōj kōttōpar ḷọk. Ke ij tōmak eṃṃan wōt. Ak ñe ewōr, kwōj jar ḷọk ñe eṃṃan wōt, elukkuun ḷọk. Elukkuun ḷọk. Kwō ba aṃ tōmak. Amen. Iar eṃ im piit ioon wūjooj ak ear lōñ wōt. Eo raar kōṃṃan magazine eo kwōle. Im kūr in im joto eo, ij ba tōmak magazine eo. Kwōle ṇe. Joñan an eo, ñe kōṃṃan ñan eo, teen boy, teen boy, ba eo lukkuun koko. Ñe ear boil in, kōkōt in, kōkōt in, kōkōt in, ej joto. Ennọ jān koko kaṇ. Eṃṃan. Ij kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Hallelujah. Ej iọkwe kōj im ear jab kea kōn men otemjej bwe en itok im bōktok gospel in. Ij ba Baibōḷ in ba, arro, mijineri ro raar jerak jān Boston. Jerak jān Boston im jibadek Micronesia. Jete awa an Paul tok iien eo. Paul, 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 koñake Paul eṇ. A eñin ioḷap. Kwōmaroñ kōpooj. Ak ear jab ñate, boñ im raan. Boñ im raan. Ioon lọjet. Rej tōl ñan Ṃajeḷ eṇ. Rej tōl ñan bōktok gospel ñan kōjro. Kōjro ej lukkuun aorōk. Kōjro ej aorōk ṇe aorōk. Anij ear jab mootḷọk kōjro. Ioon bak eo ear ioon ṇo. Ij maat bōlen kōto jikin ṃokta ṃaan. Kōttar kōto. Bōlen ba kōto wōr ṃōko. Amen bōlen wāween. Ak ear tōpar ṃool. Amen. Ear tōpar ṃool, a aenōṃṃan eo kwōn dedeḷọk kōj. Aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Ejjab āinwōt an lewōj ñan kōj. Emera, koṃwin bōke im bōke bwe emera. Aenōṃṃan eo errā jān jera. Iar kwaḷọk ñe kwōn rūtto tata ilo Gospel eo, kwōn jaje tata. Kwōn jaje tata, ak kwōn rūtto tata im jaje tata. Ewi, kwaḷọk kōn good news eo, ṃool eo Anij ekōṇaan bwe en jān būruō. Amen. Jebar jān būruōm ñan būruon Anij. Anij ear jidik ḷọk eba, im kwaḷọk kein rej ippān ro rej tōmak. Amen. Naan eo ilo Rom, Rom 16. Jete ṃōk? Kōjeañ ej gospel kein, in celebrate gospel. Ña ij ba ñan deacon eo, eba ña ij jerbal jọteen. Eba eṃṃan, ak kein Jisōs eba, eo ej iọkwe jiljilimjuon jān e, ej ekkar ñan e. Eo ej iọkwe mour eo an joñan mour, ej jab jebar, ej ekkar ñan e. Naan kwaḷọk juon men ṃool. Ña jerbal ko aō ilo kwōj ba eṃṃan. Iar eṃṃan kaṃṃoolol ilo bwijin eṃṃan, jerbal ko aō eṃṃan, ḷap oṇāān. Jerbal ko aō ḷap oṇāān. Ak ej itok naan in ñan e, iar jino jerbal ṃōk kōn jerbal. Ke ij jab jerbal ṃōk kōn jerbal, kōmeañ aō engineer, aikuj aolep raan. Bwe kōmeañ aikuj kwōle im maro im kwōle. Kōmeañ kwōle, kōmeañ aikuj. Ak iar joḷọk aō jerbal kōn Baibōḷ. Iar kōjerbal aolep men kōn Baibōḷ. Joḷọk er ṇa jān er kōn Baibōḷ. Kōn ke iar ṇa Jisōs ba, eo ej iọkwe jein im jatūn, ebar jet ṇa, ej ekkar ñan e. Iar aikuj kwaḷọk aō iọkwe Anij, iọkwe Jetōb eo. Amen. Gospel in. Amen. Okay. Hello? Hallelujah. Ṃaak 16 ba. Im 16 ba. 16, 16. Im kōrọọl kein renaaj ippān ro rej tōmak. Amen. Ilo ta? Rej kōrọọl demon ro. Demon ro rej mijak. Demon. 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 Ko demon. Oye. Oye. Ak oye. Ilo demon ej mijak. Im renaaj lukkuun juon testimony eo. Riit Baibōḷ eo, riit testimony eo. Juon eṃṃaan ear itok ñan juon ro pād ie. Ejjab ba. Naan eo ṃōk ej ej. Kōmij ṃōṃan iṃōn jet bok ren kōn eṃṃan. Ren lale kōn ṃōk. Ej ba ejjab eṃṃan in jejjet. Eo eṃṃan jejjet. Ḷak boñ. Ear jejjet eo marok. Eo mijak eo, ear ṃōk eo, ear ṃōk eo marok. Ikōn. Ḷak ḷak ḷak. Deacon ṇe, a? Eṃōj, eḷap men in eṃōj. Paul ej ba turin wūntō eo. Ṃōṃan ko juon, eoḷ e ej turin wūntō eo. Ñan irooj in ro renaaj. Wow. Demon. Ejjab deacon, demon. Oh yeah. Ejjab demon. Ejjab marok. Ke ear raan eo, ejjab eṃṃan in jere. Ḷak ṃōñ, enaaj jere. Amen. Aḷe, jea ḷe, deacon, ekāāl aṃ room eo. Ṃōj, ekāāl aṃ room. O, aō room, jilu room eo. Make aō room eo. Aṃ ba eṃ nana. Kwōjeḷā deacon eo ba, deacon eo ba, eṃōj. Eo ba, ñe kwō armej eo, deacon eo. Ak ñe kwō deacon, rej ba deacon. Deacon. Ro juon en jab deacon, deacon. Ak ro juon en jab deacon, deacon. Amen. Ekwe leḷọk jikin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Happy Gospel Day ñan aolep. Ej jutak ippān doon. Jeraaṃṃan ilo gospel in. Jen gospel in, ñan bar gospel in, ñan Anij ej bar ioon doon. Amen. Amen. Anij eo ej unin. Hallelujah. Nōbar Anij. Kwōjeḷā. Kwōjeḷā. Daniel. Daniel, Anij, kwōjeḷā, kaṃṃoolol Anij. Gospel Day. Celebrating Gospel Day. Hallelujah. Happy Gospel Day. Amen. iien, jeṃaṃ iien, jeṃaṃ iien. Hallelujah. Juon in raan, eṃṃan in raan. Juon in raan, Anij ear raan eṃṃan. Naan eo eṃṃan arro. Naan in lañlōñ. Hallelujah. Eṃṃan eo ñan kōjro. Eṃṃan eo ñan baaṃle eo. Im kwōpād ie. Im kwō jañin erom mour eo aṃ ñan Jisōs. Juon in. Jutak ilo peran in ṃōṃaan. Rom 5 kōttar. Kotak pein ñan eok. Kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan kein aṃ. Iọkwe eo aṃ eḷap ñan kōm. Im jouj eo aṃ bwe kōjeañ ṃōṇōṇō in Jemān, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Im aolep ba, amen. Amen.